Ото бу Анчика баар проблема, туох проблема баарый, ону эһи туох Оксана Прокопьевна звуккун араар Звуктаргытын араарын, баһаалыста. Үтүө күнүнэн күндү төрөппүт мунньах кыттааччылара, төрөппүттэр, учууталлар, ыалдьыттар. Биһиги оттон бөлөхпүт Кэскилгин тэрин диэн буолар. Дмитрий Кононович Сивцев кэскили тэринии туһунан санааларын истиэҕин, иһитиннэриини дурус оҥоруоҕа. Биһиги бары сөбүлүүр уруйааччыбыт, биир дойдулаахпыт Суорун Омоллоон киһи айылҕа да айбытынан, олох да сиэринэн биир сүдү анала ыал буолуу, күүс дьоло оҕолонуу, ийэ улуу чиэс, уол оҕо дьоло аҕа буолуу, кыыс оҕо омук кэскилэ, кинини харах харатын курдук харыстыахха. Ийэ оҕоломмото ынырык трагедия, бу норуот трагедията. Онон Суорун Омоллоон эппитин курдук кэскили тэриниигэ ыал биһиэхэ ыраата барбакка, Ытык Күөлгэ олорор ыаллар бары биһиги оҕолорбут тустарыгар олоробут. Оҕо диэн кимий? Оҕо диэн биһиги кэлэр кэскилбит буолар. Онон бу билиҥҥи үйэҕэ кэскилбитин биһиги хайдах кинилэри инники олохторугар эрэллээх, икки атахтарыгар бигэтик үктэнэн турар ыал уонна ыал ийэтин бэлэмнээн таһаарыахтаахпыт. Онон билигин биһи эһиэхэ этиэхпит этэ, бу Суорун Омоллоон Анчык кэпсээниттэн баар кыһалҕалары билиһиннэриэҕэ Лолита Федотовна, баһаалыста. Иһиллэр? Иһиллэр аһа. Тэрэ үтүө күнүнэн күндү конференция кыттыылаахтара. Бу Аанчык кэпсээҥҥэ буоллаҕына 15 саастаах эдэр кыыс туһунан кэпсэнэр. Манна буоллаҕына ийэлээх аҕата кинини 15 эрэ саастаах оҕону бу ийэ буоларга эт Хаан өттүнэн ситэ ситэ да илигинэ кэргэн биэрэллэр хүрбэ биир хастаах киһиэхэ. Ол иһин биир проблемата буолар. Онтон буллаҕына дьэ бу мыычаар буоллаҕына төһө даҕаны кэргэнин Аанчыгы таптаатар, кини иитиэх ийэтэ эппитинэн, холобур киһи ойоҕун үөрэтэр, таһыйар баҕайыта диэбитинэн кини бу төһө даҕаны кэргэнин таптаатар, аһыннар, бу Аанчыгын сынньар. Аны буллаҕына Мыычаар кэлин өйдөнөр: «Мин акаары, дьон ойохторун бары сынньаллар дии, мин сыспатахпына саат да буолаа ини» диэн бу сүрдээҕин кэмсинэр тылларыттан биһиги ону көрөбүт. Ону таһынан Мыычаар бу төһө да хүрбэ биир саастааҕын иһин таптыыр кэргэнигэр бу бэйэтин санаатынан сыһыаннаспат. Кыайан бу кэргэнин харыстаабата диэбит дии. Ити сылдьаллар сүрүн проблемалара. Сөп, бэҕэһээ бүгүҥҥү мунньахпыт сүрүн сыалынан бу Дмитрий Конович Сивцев сурунум оллон кэс тылларын сирдьит оҥостон бу кэнчээри ыччаппыт оҕолорбут кэскил тэриниилэригэр дорожнай карта, ол эбэтэр саҥа хайысхалардаах, биир ситимнээх, төрөппүт, оҕо үөрэнэр кыһата, уһуйаана, культура буолан биир былаан оҥоруута буолар. Онон оттон бу билигин биһиги опрос оҥордубут кылгас ыйытынньык төрөппүттэргэ. Бу именно бу кэскили бүгүн биһиги кини бу Дмитрий Коннович кэс тыллара төһө олохпутугар хайдах киирэ сылдьарын билээри уонна хайдах биһи эбии киллэриэхпитин сөбүй диэн ыйытыкка сылдьабыт. Онон буллаҕына бу холобур бу бэһиттэн ыйытыкпытыгар 322 киһи кытынна. Дьиэ кэргэн мантан буллаҕына бу холобур олоххо оҕону бэлэмнээһин диэн иһэхэ тугуй диэн боппуруоска холобур бу маннык хоруйдууллар төрөппүттэр. Холобур ол ата самостоятельность диэн дии иитии Бэйэтин көрүнэр буолар, холобура иитиини мин бэрээдэктээх киһи буолабын уонна сорох төрөппүттэр үөрэҕи өрө туталлар эбит уонна үксүгэр буллаҕына мин оҕом үөрэхтээх эрэ буоллун диэн. Сөп, оттон маны таһынан буллаҕына ханнык саамай сүрүн бу сатабыллар бу оҕону иитиигэ главнайдар диэҥҥэ холобур Сүрүн оруолу ылаллар холобура оҕо билиҥҥи обществоҕа дьону кытта сатаан уопсай тылы булар диэҥҥэ саамай улахан бырыһыан ыллылар һэп. Онтон бу биэһэн 16 ыалай биир бырыһыана кэтэх хаһаайыстыбаны дьаһанар, ол эбэтэр үчүгэй хаһаайыстыбанньык ыал аҕата, ыал ийэтэ буоллун диэн аһаныллар эбит. Уонна билиҥҥи уларыйа-тэлэрийэ турар түргэн-тарҕан үйэҕэ түргэнник бэйэтин суолун-ииһин булунар уонна бэйэтин санаатын олох толлугаһа, иҥнигэһэ суох саҥарар, иҥэрэр буоллун диэн уонна бу бэйэтин оҥорбут дьыалатыгар эппиэттиэхтээх диэн. Онтон хомойуох иһин бу Сорохтор биир аҕыйах бырыһыан олох киһилии киһини иитэн таһаарыахха диэн олох кыра бырыһыан ылар уонна бу бэйэтин чиэһинэй буолууга диэҥҥэ бу эмиэ улахан болҕомтолорун уурбаттара киһини хомотор. Дьиэ кэргэн олоҕор оҕону төһө бэлэмниибит диэн, холобур, бу улахан үгүс өттүтэ билиҥҥиттэн уже бу ийэ аҕа буолуутугар бэлэм бэлэмнэнии үлэтин ыыталлар эбит. Онтон бу оттон кылаастара да кыра буолуо, аха 25 аҥар бырыһыан, ол туһунан толкуйдуулуктар. Оту бу именно дьиэ кэргэн олоҕор оҕо бэлэмнээх буолуутугар холобур туох хайдах үлэ барар турарый диэҥҥэ бу Эппиэттииллэр ол бэлэмин тугунан киһи көрүөн сөбүй диэҥҥэ холобур бу эппиэтинэстээх буолуу бэйэтин дьаһана сылдьарыгар сорохтор билбэппиттэр эбит уонна сорохтор олох суох диэн эппиэттээтилэр, сорохтор ыарырҕаталлар эбит. Онон дьэ бу эппиэттэргэ көтөхүнэ үгүс бырыһыаннара оччо бэлэмэ суохтарын эттилэр. Ото биһиги бары бииргэ бу төрөппүт мунньаҕа уопсайынан тэриллибит соруга сыала диэн именно биир бу былаан оҥоруута диэн буолар. Биир ситимнээх үлэ Былаана оҥоһуллуохтаах, онон былаанытын бу билигин бары тэҥҥэ сүбэлэһэн бу былааммытын оҥоруохтаахпыт. Онон былаанытын ити бу иннинээҕи ити кэпсэтиигэ проектар таҕыстылар. Ол курдук былаана биһиги эмиэ билигин сүбэлэһэммит, оҕолорбут бу именно бу кэскиллэрин тэриниилэригэр билиҥҥиттэн, холобур, чэ билигин индивидуальный маршрут ребенка дииллэр да, холобур, киһи эрдэттэн, холобур, кини хайдах туох идэлээх киһи буоларын бэлиэтээн көрөммүт, суолун-ииһин булларабыт диэбит курдук буоллаа дии. Ону холобур оннукка туһалаах биһиги тугу ыытыахпытын сөбүй? Холобура биһиги бу эһиннигитигэр икки үйэ дьоно олорор буоллахпыт икки көлүөнэ. Холобура биһи биһиги көлүөнэ хаҕана ыал бу кыыс сокуоннай сааһын титтэ даҕаны сүүрбэтиттэн ааста даҕаны бу кыыс хаалаары гынна кырдьа барбыт кыыс хаһан ыал буолаҕын хаһан ыал буолаҕын диэн уулуссаҕа таҕыстаххына үһүгэх тарбаттар дьоннор иһэр. Онтон билигин буллаҕына итинник ыйытыы суох. Дьоннор бары бээлэригэр бүгэн хааллылар, бээлэри бээлэригэр олороллор. Уонна үгүс ити оҕолору да кытта кэпсэтэн көрдөхүнэ, биһиги ыал буолбаппыт, оҕоломмоппут, игин диир ыччаттар, оҕолор бааллар һэп. Онон икки көлүөнэ көрүүтэ араас-араас буллаҕа дии. Онон биһиги бу бөлөх Эһигини кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Бу оҕолорбутун кэскили тэриниигэ, кэскили кэҥэтиигэ хайдах гыннахпытына уонна тугунан биһиги кыттыахпытын сөбүй биһиги төрөппүттэр диэҥҥэ эһигини кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Ким саҕалыырый? Бассабылаах төрөппүттэр Презентацияны ыллыгыт. Otur ya. Убастабылаах төрөппүттэр оттон туох бырайыактар баар буолуохтарын сөбүй холобур ити этиллибитин курдук маннык кыра эйгэлэри оҥоруохпутун сөп оҕолорбутугар кыра-кыра эйгэлэри оҕо холобур эрдэттэн бу холобур бэйэтин булунарыгар диэн дии холобур былааны биһиги примерно программист буолар диэн холобур аха баһалыста Баһалыста муза ханаҕын этэҕин Истибэт быһыла. Муза. Иһиллибэт Сууккутун баһаалыста холбоон ээ. Аты ким санаатын үллэстиэн баҕарарый, холобур, оҕо кэскилин тэнитиитин туһунан, холобур, билигин ити эттибит дии, холобур Биһиги төһө баҕарар хаҥарыахпытын сөп һэп, онтон манна төрөппүттэр бааргыт. Ол иһин эһиги төрөппүттэр санааҕытын истээри бу Zoom-га киирэн олоробут, ол иһин олох кылгастык хаҥардыбыт. Татьяна? Аха. Оттон мин бэйэм санаабын этиэхпин баҕарабын, маннык саныыбын. Били оҕо бэйэтин кэскилин тэринэригэр оҕо маннык дьиэ кэргэнтэн хаалан саныыбын. Холобура, туох поведенческай оҕо төрөппүтүн көрөн кини хайдах дьиэ кэргэн хайдах буолуохтааҕын онтон ылар диэн бэйэм санаалаахпын ону этэбин. Ата туох тэрээһиннэри киһи ыытыан сөбүй холобур бу холобур дьиэ кэргэн барыта бигэ туруктаах буолбатах буоллаа дии араас дьиэ кэргэн баар ону холобур иһин биир бэйэ-бэйэҕэ опыт атастаһыытын иһин холобур киһи тэрийэр гына холобур туох эйгэни киһи үөскэтиэн сөбүй уонна ол эйгэҕэ ким киириэн баҕалаахтары бааллар дуо диэн. Оттон төрөппүтү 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 уонна били оҕолору кытта бииргэ тэҥинэн тутан үлэ барыан сөп. Холобура, араас проектары оҥоруохха сөп, опыт тарҕатыыта, маастар-кылаастар, төрөппүт уонна оҕо чэ били бииргэ алтыһыытын элбээтинэриэхэ сөп буолуо били уопсай коллективы кытта. Холобура, сатабыллаах төрөппүттэр эҥин элбэхтэр дии. Олор эҥин кэлэннэр маастар-кылаастары ыытаннар, эҥин бэйэ-бэйэҕэ опыт атастаһыыта да курдук буолуон сөп диэн санаабын этибин. Сөп, махтал. Холобуруттан билигин билигин көрөбүт дии, холобур биһиэхэ кыдьык улууспутугар холобур ити куораттарга баар курдук барыта холобур араас хайысхалаах холобур эбии да дьарыктар барыта баар буолбатахтар. Ол иһин була холобур биһи төрөппүттэр билигин бэйэбит үөрэнэммит холобур билигин именно төһөнөн элбэх сатабыллаах киһи оччонон кини оттон олоҕугар даҕаны бу ити самостоятельнай буолар, олоҕугар үчүгэйдик адаптацияланар диэн буоллаа дии. Ол иһин ол сатабылларын биэрэр гына биһиги төрөппүттэр, холобур бэйэбит түмсэммит, кыра эйгэлэри үөскэтэммит, интерестерынан холобур оҕолорбутун дьиэ да аһартахпытына холобур ити велосипедистар кулууптара буоллун, ити холобур хаартыскаҕа түһэрээччилэр диэн баар дии холобур хоһоон айааччылар диэн курдук дини кыракый холобур кулууптар баар буолуохтарын сөп. Ол онука холобур ким ханнык кулуубу эбэтэр ыытыа этэй, эбэтэр кыттыһыан сөп этэй ханныкка. Аха, үтүө күнүнэн, доҕоттор. Мин кыратык этэн ылыым эрэ. Холобурча биһиги бөлөхтөрбүт ити бастакы бөлөхпүт бэйэни салайыныы. Иккис бөлөхпүт айыы киһитэ буолуу. Үһүс бөлөхпүт кэскили тэринии. Бу кэскили тэринии бөлөҕөр олоробут батта. Оттон буланаччы холобура киһи өйдүүрүгэр маннык боростуойдук этэр эбит буоллахха холобура туох диэн ити туох барыта бастакы олоҕу оҥоруу холобура бастакы группаҕа бэйэни салайыныыга бырайыактар барыахтаахтар этэ. Онтон була дьону кытта алтыһан дьэ бу киһи бэйэтин эйгэтин оҥостуута иккис бөлөххө барыахтаах этэ. Үһүс бөлөххө мин аныахпар билигин олох кэскили оҥостэринии диэн, отон кини бэйэтин кытта бу олох холобура сааһынан да ыллаххына улахан кылаастарга орто саастан үөһэ саастаах оҕолорго холобура аналлаах бөлөхтөрү билигин ити эйгэни тэрийии уонна буоллаҕына мин бу тулалыыр эйгэм мин дьонум мин дойдум диэн маннык арыычча үрдүк таһымҥа таххан толкуйдуур холобура уонна ол туһугар үлэлиир билигин бырайыактар бу иһинэн тэриллиэхтэрин сөп этэ диэн мин холобура саныыбын сөп. Онно буоллаҕына туох ити бастакы туохтары хомойон көрбөккө хааллым презентациялары ти бүтэһик дорожная карта диэҥҥэ көрдүм холобура театр диэн дии аха театр ону буоллаана ти туох холобура бу суорун омоллооноҕу ылан көрдөххүнэ кинилэр бары орто аастарын олох 15-16 аастарыгар ти Дьокуускай куораккаттан киирэллэр үөрэҕэ үөрэххэ киирэллэр Уонна адьас үс сыл бу начальнай оскуоланы диэбит курдук үөрэнэн бараннар, Дьокуускай куоракка киирэннэр кинилэр ити 16, 17, 18 саастарыгар бу саха чулуу дьоннорун, нуучча чулуу дьоннорун политсильнайдар была дии, политсильнайдары кытта алтыһаннар, кинилэр бу кэпсэтиилэри, бу холобура кэскили тэринии диэни Ити хаастарыгар барбыттар. Оттон биһиги ылан көрдөхпүтүнэ билигин олох онус уон биирис класстарбыт. Уонна онно күүскэ олох бу кэпсэтиилэ. Холобур биһиги драм кружок манна буолбатах механикпын биһиги билигин манна полит кружок тэрийдэ. Били күн аайы былыр туох диэн баарыта. Хассыар да олох политическай бу ситуацияны кэпсээһин, иҥиннээһин холобура бу ол иһин буоллаана манна холобур биһиэхэ ким диэн кэпсээн турбута. Күн күөрэйиэн иннинэ диэн драма. Бу күн күөрэйин иннинэ драма. Ровно бу саастаах оҕолорго кинилэр билигин бу дойдуларын туһунан дьэ хайдах тугу толкуйдуулларыгар туох проблеманы ол драматтан биһиги таһаараммыт ити проблема билигин ровно биһи оҕолорбутугар саастарыгар сөп түбэһэр. Атын омуктары кытта, омук оҕолорун кытта, атын нуучча оҕолорун кытта алтыһыы, тахсыы бүтүннүү банна киириэн сөп этэ дии саныыбын. Ол курдук холобура дьас аҕыйах хонуктаата биһиэхэ оннооҕор маннык диэн проблема турбута. Проблеманы биһини кытта бу кэккэлэ адьас олорор нуучча улуу омугун киһитэ холлоро бурдук диэбитэ. Урут оттон биһиэхэ мунньахтарбыт уонна педсоветтартан саҕалаан туох баар төрөппүт мунньаҕа эҥинэ бүтүннүүтэ нууччалыы бараллар этэ. Оттон элбэх специалистар бааллар этэ. Кэлии даҕаны ол иһин буоллаҕына барыта нууччалыы барар этэ. Биһилигин биһиги оҕолорбутугар бу среда олох суох буолан хаалла. Эп холобура нууччалыы ол иһин буоллаҕына саҥарардыларын ыарырҕаталлар диэннэр төрөппүттэр оҕолорун дьэ нуучча кылааһыгар иһин биэриилэрэ эҥиннэрэ баар буолар. Эп ону биһиэхэ баҕайы хонтаата холобура эппиттэрэ тон хамычаанньа курдук уонна туох курдук. Биһиги ити ити эйгэни хайдах тэрийэх ити эйгэни тэрийэххэйин диэн Оҕолорбутун бу уонна бэйэбит даҕаны бэйэ-бэйэбит бу атын сиргэ тиийдэхпитинэ моһуогурбат гына бу нууччалыы саҥарарга, нууччалыы хайыырга кэпсэтэргэ разговорнай эйгэни баар гыныахтаахпыт диэн. Дьэ оччоҕуна холобура ити театр диир буоллахпына ити театрга биһиги бу нууччалыы, английскайдыы итинник саҥарар театрдары эмиэ тэрийиэхпитин сөп этэ. Аха. Уонна тон ону буоллаҕына биир то маннык диэн эмиэ эппиттэрэ. Билигин оҕо барыта гаджекка олорор, ол иһин адьас кыра эрдэҕиттэн кини нууччалыы аҥарар. Ону буолан начальник класс учууталлара этэллэр. Оннук буолбатах диэн. Биһиэхэ бу оҕолорбут билигин сахалыы даҕаны, нууччалыы даҕаны сатаан саҥарбат буоллулар. Ити проблема, ити проблема турар холобура. Ити мин биир проблеманы туруордум. Онтон сиэттэрэн биһиэхэ билигин ити дьэ атын омук оҕолорун кытта оҕолорбут алтыһалларыгар бэйэбит атын омук оҕо кытта тиийэммит билигин кыһалҕабытын быһаарсарбытыгар дьэ хайдах гынаммыт биһи ити проблеманы уопсай быһаарыахпытын сөбүй? Суорун Омоллоон бэйэтэ олоҕор даҕаны, холобура кини нуучча кэргэннээх буоллаҕа дии, Надежда Шепелева. Наһаа үчүгэйдик саха уола, тыа кэнэн уола улаатан, үөрэхтэнэн, нуучча кыыһын кэргэн ылан, бу аан дойду атын омуктуун тэҥҥэ алтыһан, тэҥҥэ хардыылаан, саҥаран, нууччалыы да ыраастык саҥаран, сахалыы да сайаҕастык санаатын сайа этэн кини бу аан дойду таһымыгар биһигини Таатта Таатталары таһаарда дии саныыбын сөп. Ону холобура кини өлөн да баран биһиэхэ туһалыы сытар. Холобура кини музейын түмэлин көрөөрү бу аан дойду омук дьоно бу түмэллэргэ кэлэн көрөллөр, интэриэһиргииллэр, биһиги наһаа да үчүгэй айылҕаҕа олоробут уонна наһаа да баай материаллаах түмэл, түмэли тэрийбит диэн хайгыы саныыллар дии. Ону ити кинилэр кэлэллэри өссө да кэлиэхтэрэ дии кэлиэ омуктар. Онно биһи төһө бэлэмнээхпитий, төһө бэйэбит нууччалыы ыраастык, омуктуу английскайдыы хаҥарабытый диэҥҥэ холобура хас биирдии бэйэбит дьиэ кэргэҥҥэ толкуйдуохтаах буоллахпыт дии уонна оҕолорбут оннук саҥаралларын ситиһиннэрэ сатыахтаахпыт. Манна мин эбиитиэм этэ. Онуоха буола маннык баар эбит гар. Ол дьоннорбут буоллаҕына аны төтү көрөҕүн динючом холобура дьон чулуу дьонноро бары семейное воспитаниены барбыттар. Ол английскайдыы, французскайдыы саҥарыыны кинилэр бары дьиэ кэргэн иһигэр үөрэммиттэр. Оскуола иҥин буолбатах, холобура дьиэлэригэр. Адьас кыра эрдэхтэриттэн итини тэбис-тэҥҥэ саҥарар буолан. Ону буоллаҕына аны төрөппүт бэйэтэ, да учууталлары ылаллар эбит, конечно, но төрөппүттэр бэйэлэрэ эмиэ саҥараллар эбит. Оччону биһи холобура, наһаа үчүгэй бу курстар иҥин оскуола иһигэр төрөппүттэргэ анаан иҥин оҥордохпутуна хайдаҕый? Үчүгэй. Төрөппүттэри английскайга үөрэтэр курстар. Табыллыан сөп ити. Аа, буор босхо. Аны була билигин бу сайт нөҥүө холобура төһө баҕарар билигин ити Кембридж таһына этэргэ ылы университетын сайтыгар киирэҥҥин эн билигин. Бу бэйэҥ этэргэ кэскилгин олоххун оҥосторгор онно кытта киирэҥин үөрэнэр кыахтааххын. Онтон төһө баҕарар били туох этэй туох Отон маннык тетради, тетрадь, тэтэрээт, үөрэнэр тэтэрээттэрин, ииннэрин онтон ылаллар эбит. Оттон кыра сыанаҕа иҥҥэ атыылаһаллар игин быһыылаах. Оннук игин холобура үөрэҕэ биһиэхэ билигин төрөппүттэргэ тэрийэр наада. Оччоҕуна бу төрөппүт бэйэтэ оҕотун дьиэ иһигэр оннук английскайдыы мин английскайдыы сатаан билигин сиэннэрбэр туох да диэн сүбэлиир кыаҕым суох. Дьиэ билиннэхпинэ туох эмэ диэн ыйыттахтара мин кинилэргэ көмөлөһөр кыаҕым суох. Оннук төрөппүттэр эмиэ проблемалаахтара буолуо. Оччоҕуна биһиги төрөппүттэргэ оннугу оҥоруохпутун сөп этэ буоллаҕа дии. Хайдаҕый төрөппүттэр баарый? Сөп ту сыыһа дуу? Норооболорун мин иһэ атиигит саама хэпти ханааттым мин ханаабар этиннэ инник арылыннаҕына мин эмиэ үөрэ-көтө бараммын хайыам этэ үөрэниэм этэ лекцияны сылдьыам этэ хайыам этэ оҕобун кытары эмиэ тэҥҥэ развивайся буолар курдуккуна английскайын кытары эмиэ тэҥинэн көрө бэһээ например английскай уруогун көрөөрүбүн мин переводчигынан көрө сатаан хайа сатаан бараммын кыайан быһаарбатаҕым Вот. Бэйэм дьигинэн английскайга үөрэммит киһи этим диир курдук. Да. Ити хаҥарар дьоннор баһаалыста бэйэҕитин билиһиннэрин эрэ. Мин Альбина Георгиевна диэммин, уолум былаана первой школаҕа төрдүс А класска үөрэнэр. Вот, холобура буоллан ити ким Вера Юрьевна быйыл сайын били Дьохсоҕоҥҥо хотоҥҥо үлэлиир Англия үөрэммит уолу кытта көрсүһүү буолбута дии. Буолар. Буолар, буолар. Ону туох диэн оттон кини проекка тахыбыккыт мин ол уолу just просто бурдук ол төрөппүттэргэ эмиэ кэлэн маннык үлэлиэн наһаа баҕарабын холобура. Ону туох диэн кини баҕалаах тибэйдэ. Кини баҕалаах, аһаа, сүрдээх оттон интэриэһинэй холобур буллаа дии. Аһаа, инник солун киһи баара, английскайдыы холобур разговорнай өттүн кини олох бэккэ билэр эбит. Уонна холобур Хас сыл оҕолору кытары үөрэммитий манна Англияҕа? Англияҕа биир сыл олорбут. Аһаа, ыалга уонна онно үөрэммит. А так планы скулаах дьон бэйэтэ эмиэ сүрдээх үчүгэйдик үөрэммит эбит. Английскайга ол иһин кини ол талан ыланнар оннук программаҕа киллэрэн баран олорон кэлбит. Ол онтукайын буллаҕына төрүт умнубаппын диир. Аһаа, билигин даҕаны холобур оттон киһи обычно хаҥарбатаҕына тылын билиитэ хайыһытар Среда надо, да. средата суох буллаа дии. Оны а так планы кини холобур оҕолор оҕолор буллаҕына били сорох өттүлэрэ били кыбысталлар иин этэһэп английскайдыы хаҥырыхтарын ол иһин быллааны кыра онньу курдук оҥорбуппут биһи оҕолор ыккардыларыгар холобур ким бэйэ-бэйэлэригэр английскайдыы вопрос биэрэллэр онтон өйдөөбөтөхтөрүн бу ким Александр переводтаан биэрэр индия курдук холобур оннук или буллааны кинилэр нууччалыы хаҥарбыттарын английскайдыы хайыыр да маннык разговорнайга кини үөрэтиэн сөп. Холобур разговорнай уонна бу оскуолаҕа сүрүннээн грамматика бэриллэр буоллаа диэн омук тылыгар. Ол иһин ити холобур омук тылыгар үөрэммит оҕолор холобур бу төрөп билигин уже төрөппүттэр буоллаа дии. Орохторо баҕар ол иһин ыарырҕаталлара буолуо кэпсэтэллэрин, а так итинник разговорнайга именно үөрэнэр наһаа наадалаах буолааттан билигин. Чисто разговорная надо. Уонна оттон нууччатыгар эмиэ. Оннук дии. Наһаа үчүгэй. Уонна холобура ол ол паартаҕа олорон эрэ холобура үөрэх эрэ буолбатах буолаан дии. Биһиги онно холобура ол английскайдыы этэргэ дылы спектакль туруоруохха сөп, английскайдыы ырыа үөрэтиэххэ сөп. Билигин оҕолорбут бары араас омугунан бары ыллыыллар. Биһи тугу ыллыылларын да билбэппит холобура. Аха. Вот ол билигин ити наһаа үчүгэй ол ыччаттар ыллыыр ырыаларын төрөппүттэр биллэхтэринэн наһаа үчүгэй дии оҕолорун кытта тэбис-тэҥҥэ ыллаһыахтар да этээ диэбит курдук. Оннук холобура туспа итинник наһаа туох тахсыан сөп этэ. Аха. Туох араас проект тахсыан сөп этэ. Төрөппүттэргэ Аха. Ону билигин холобура сүрүннүүр ити дьоннор баар буолуохтан сөп. Ол Александр Дьохсоҕоҥҥо олорор дии. Ытык күөлтэн сылдьар дуо? Дьохсоҕоҥҥо олорор. Дьохсоҕоннорго наһаа үчүгэй дьигини условия баар бэйэлэрэ иннек төһө баҕарар инник тэрниэхтэрин сөп. Ол сенен бэйэбит оттоотугар итинник интэриэһинэй дьоннор бааллар, ону биһиги үгүс өттүн ити билбэппит дии холобура. Оннук таһаартыахпытын сөп. Ону дьэ холобура бу билигин баар манна төрөппүттэр ким холобура бу төрүт тылы дииллэр. Дьэ вот баһаалыста билигин төрүт тылбытын саха тылын билиигэ биһиги эмиэ куолу диэн холобура дэбдиргэлэр проектаахтар куолу диэн. Ини буолана биһиги маннык сайыннара хатаабыппыт. Оҕолорго, ыччаттарга, халайааччыларга диэн. Ону биһи мата майгыбыт туох тибары наһаа кыбыстабыт иин батта. Инньэ гынан били таххан испэппит диye холобура. Оннук холобура бу саха тылара Санна Прокопьевна баһаалыста куолу диэн эмиэ куруһуок оҥоруоххун сөп. Онон билигин бу дьэ буола турар туох баар бу эргиччи баар баарга сыһыан төрөппүттэр кэлэннэр сахалыы ыраастык саҥарарга манна дьоҥҥо дьон инниэттаххан выступайдыы үөрэнэллэригэр тыл этэ үөрэнэллэригэр холобура инник түҥ-таҥ хаҥарыы охтаах буоллаа дибиги дьигинэ оҕону кытта алтыһа дьоннор итинник олох түҥ-таҥ саҥарыахпыт. Эбэтэр ыраастык хахалыы эбэтэр ыраастык ньуччалыы буолуохтаах буоллаа дии. Биити дьигинэ бэйэбит үөрэтэбит оҕону түҥ-таҥ саҥарарга. Ону билинэн тураммыт бэйэбит дьэтинник куолу нин туохтарын тэрийиэххэ Оксана. Ото бу манна мин Оксана Прокопьевна предлагайдаабытым ээ быйыл. Олох Инстаграмҥа бэйэн страницатарынан билигин оттон төрөппүт барыта онно баар диэн. Ол онно бу саха тылын били күүскэ үөрэтэр гына онно киниттэн оттон бэйэтиттэн хоһоон кутулла сылдьар. Оннук киһи билигин төрүт суоҕун кэриэтэ буллаа дии. Ол иһин ол онно как раз били үөрэҕин Вот биир проект төрөөтө Оксана, эдэ школу диэҥин сурунан биһан ити биир проект. Ити төрөппүттэр туохтар эмиэ иккис проект. Маннык зумунан ыҥырыытаҕын биһиги киирэбит, уонна бары онно наһаа үчүгэйдик үөрэнэбит. Темабыт быһыыга бүгүн маннык тиигин эрдэттэн биллэрээн, оттон иһин кыратык бэлэмнэнэн кэлиэхпит этэ буоллаа дии туу саҥарарбытын, ииммитин, тылбытын, өспүтүн. Онно буоллаана бэлэмнэнэн кэлэн баран дьэ бурдук кэпсэтэргэ, ити кыһалҕалары ырытарга, ону туруорарга, инниргэ чопчу холобура анал үөрэхтэр бааллар дии университекка. Ол курдук холобура биһи бэйэбит улууспут иһигэр төһө баҕарар үөрэниэхпитин сөп буоллаҕа дии. Сөп? Бу кэмэрэ Наталья диэн таҕыста баһаалыста. Дьэ Ким эрэ этиэн баҕарар. Мин этэбин да. Мин буоллаҕына ити уруйдум дии төрөөбүт тыл бастакы тон биһиги саха буоларбыт быһыытынан бастатан туран төрүт тылбытын билиэхтээхпит сөп. Төрүт тылбытын биллэхпитинэ биһиги толкуйдуурбут да атын буолар. Ол иһин дьиэ кэргэн иһигэр оҕо уопсайынан оҕону иитиигэ биһиги бэйэбит сахалыы иитиэхтээхпит, сахалыы кэпсэтиэхтээхпит. Оччоҕо биирдэ ол кэнниттэн оҕо атын омук тылларын ылынар дии саныыбын мин. Аҥардас биһиги сахабыт тылыгар таптал туһунан, төрөөбүт дойдуга таптал туһунан барыта ынырык буолбатах, ынырык диэн куһаҕан тыл дии. Наһаа үчүгэй ыраас санаалаах хоһооннор, кэпсээннэр биһиги төрүт тылбытыгар сыталлар. Ол иһин мин санаабар бастаан оҕону сахалыы иитиэххэ наада. Ол кэнниттэн сахалыы өйдүүр буолбутун кэннэ атын тыллары чэпчэкитик ылыныа дии саныыбын мин. Сөп. Аха, биһиттэн инньэ диэн эмиэ бу кэпсэтэ олоробут дии. Сөп. Ити үчүгэй баайа этии. Холобура кини тим билигин саҥа тылланан эрэр оҕоҕо ити сааһынан көрүллэр ити Натальяҕа анаан эттэр буоллахха сааһынан доҕоттор холобура сааһын сахалыы үөрэниэхтээх сааһын куоттаран кэбистэхпитинэ элбэҕи куоттарабыт ол иһин буоллаҕына кыра адьас просто саастанар тылланар кэмигэр кини сахалыы саҥарарыгар төрөппүт хайаан даҕаны онно оруола наһаа улахан Онтон була дьити английскайбыт биһэни билин эппиппит курдук улахан саастаах оҕолорго киирэр. Ол иһин буоллаана ити эппиппит курдук холобура суорун омоллооҕун 15-16 саастарыгар киирбиттэрэ нуучча тылыгар. Уонна адьас күүскэ киирбиттэрэ. Бастакы айымньыларын нууччалыы суруйбут дьоннор. Ону ити Наталья сөпкө этэр. Адьас бастаан саха тыла диэн. Олорун буоллаана суорун омоллооноҕун олоҥхоттон иитиллэн таххыбыттар. Ол олоҥхонон наар куруук истэ сылдьыбыт дьоннор. Ол иһин бу ол иһин атын тылы аха ол иһин атын тылы түргэнник ылыналлар уонна нуучча тылыгар түргэнник киирбит. Хаха тылынан дьас холкутук саҥара буолан тахсан кэллэхтэрэ дии 15-тэригэр диэри. Онтон дьэ ол 15-тэриттэн халгы кинилэр били тахсаллар. Нуучча тылыгар киирэллэр. Ону ити Наталья эмиэ сөпкө этэр. Ага, Капиталина Васильевна. Угу. Угу. Сөп. Аны көрөн араара оттоо. Аха ким уонна өссө тугу санаатын үлэстиэн баҕарарый? Миэнэ иһиллэр дуу саҥам? Иһэр, иһаам, иһиллэр. Иһиллэр. Так, Вера Петровна диэммин первой школаҕа үлэлиибин, омук тылын учууталынан уонна бэйэм эбээ буолабын, үс аҥаардах саастаах оҕолоох сиэннээхпин. Мин санаабар кыра оҕону тылын үөрэтиэххэ наада, сахалыы кэпсэтиэххэ наада, өс хоһоону биэриэххэ наада. Холобура, начальный класс оҕотугар өс хоһоонун диктаннаан бараҥын, дьэ бу туох ис хоһоону диэн ис кэпсэтиэххэ наада, холобура төрөппүт. Сөп, бастакытынан итинник диэтим, оҕо тылын имитиэххэ наада уонна оттон ырыаны-тойу эмиэ үөрэтэ сатыахха наада төһө Уонна билигин телефоннарыгар наһаа үчүгэй котик баар туору хаҥаларын бары дьүктэр. Итиннэ хаҥаттара хаҥаттара ырыатын бэйэтин куолаһын оҕо истэр булан наһаа үчүгэйдик онтуотун көннөрүнэр уонна сөбүлээн истэр. Уонна сэ биир этиэхпин баҕарабын сахалыы тыыннаах, сахалыы саҥарар, сахалыы майгылаах оҕону иитэр хаһыаппытыгар кэскилгэ сурутуубут төрүт мөлтөх Таатта улууһугар. Хаманы үөһэттэн администрациялар, оскуола администрацията баһылык уровеньыгар да таһымыгар көрөллөр эбитэ буоллар, ирдииллэр эбитэ буоллар, онно бу хаһыатынан, бу чуораанчыгынан, бу кэскилинэн ону кэсэллэр эбитэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо. Сөп. Онтон Вера Петровна утары боппуруос биэриэхпин баарабын. Омук тылыгар билигин ити кэпсэтэ олоробут дии. Холобур, улахан кылаас оҕолоругар тылга буллаҕына кэпсигэ Вера Петровна. Ити Вера Петровнаҕа мин эмиэ этиэхпин баҕарабын туоҕу. Ити хаһыат суруттарыы дьаһалтанан дьаһайыллар дьыала буолбатах. Биһиги туох дьаһалтаттан сыл аайы оттон дьигинэн туох этэй көмө оҥорор этибит. Сүүһүнэн ыалга, элбэх оҕолоох ыалларга Кэскил хаһыат суруттаран, Таатта хаһыат суруттаран, ити дьиэ кэргэн күнүгэр алтынньыга ол ону биһиги ол подписканы бэлэхтиибит. Ону хомойуох иһин билигин үппүт-харчыбыт олох ити сыл аайы былырыын коронавирус этэ, быйыл баһаар этэ, инньэ үп-харчы олох бүтүннүү кытаан хаалар буолан сатаан онно быйыл оҥорбокко олоробут сөп. Онон ити туох хас биирдии дьиэ кэргэн иһигэр онно суруттарыыта эрэ буолбатах уонна этэрин курдук холобура суруттаран баран ол хаһыаты дэбби интэриэһин үрдэтэр наада холобура ол кэлбит хаһыаты барытын сырыы аайы көрөн интириэһиргээн ааҕаан игин буоллаҕа дии ити хаһыат эйгэни оҥорор чахчы оҥорор Онон буолла ол хаһыаты хас биирдии ыал, хас биирдии оҕолоох киһи бэйэтэ адьас ону санаан туран суруттарыан наада. Онно оскуола хатаан эмиэ дьаһайар да кыаҕа суох биһи суруйтарын диэтэхпинэ, билин сүүрэн тиийэн суруйтарар киһи биир буолуо, баҕар Оксана Прокопьевна бара суруттарыаҕа. Онтон тарбытым эйтаан бэйэн. Онтон уонна дьэ ол тоҕуһун тоҕус билигин бааҕыһын тоҕус киһиттэн эптэ. Аҕыан аҕыһа билигин сүүрэн тиэҥҥэ суруттарыаххыт диэммин олох табаппын. Оннук. Үтүө күнүнэн. Кэмпиэккэ барар хаччыгыт холобура иһи биирдэ барбыкыт биэс мэһэҕэ, алта мэһэҕэ, сэттэ мэһэҕэ кэмпиэккэ хакалаакы ыытаҕыт. Онтон бу оҕо сахалыы тыыннаах буоларыгар наадалаах диэҥи толкуйданаҥҥыт хаһыат туруттарга тула наһаа үчүгэй буолута. Оннук ааһа. Оннук, оннук Вера Петровна, дьэ сөпкө этэҕин. Вера Петровна, эн ити биир проект төрөттүн. Кэскил хаһыат тула бырайыак. Ити буоллаҕына туох хурунун кыргыттар хастан кини выступайдан наада. Олох ким Мария Николаевна школата. Мария Николаевна первый школаҕа үлэлэппит үлэтин ити салгыыр суола билигин итинэн эрээтэр. Да, Вера Петровна, адьас просто итиннэ бырайыак төрүөн наада. Эн ини толкуйдар ээ. Эп, аха. Өссө ким туох санаалааҕый? Это мин бу ортотуттан киирдим. Хахалы Варвара Егоровна. Эбин да. Сахалыы иитиигэ бу манна оттон мин бэйэм санаабын этэбин манна бастатан туран биһиги туох диэххэ сөбүй тыа хаһаайыстыбата сүөһү иитээһинэ Изабелла Александровна мин итиннэ сытар диибин һэп уонна бастатан туран төрөппүт төрөппүт бэйэтэ хайыахтаах бу сахалыы дорхооннору бэйэтэ дьиэ иһигэр таһааран саҥарыахтаах биһиги кэм ыччаттар биһиги кэммитигэр оҕолор хаһыатынан иитиллэн таххыбыппыт кэтэһэр этибит кырдьык бэлэм буолуу нэдиэлэҕэ хаһан кэлэрин онно биһи улаханнык иитиллибиппит билиҥҥи ыччат онно оҕо онно иитиллэрин Тэ электроннай ин вариант баар буллаҕына оҕоҕо чугас буллаҕына оннук хайыыллара буолуо. Ата бу сахалыы хаҥарааһыҥҥа, сахалыы толкуйга мин Борис Федорович этэтиигэр ынырык үчүгэйдик ылынабын. Ити дорхооннор оҕо бэйэтиттэн таһаарыахтаах диэн ити таһаарарын туһуттан төрөппүт уонна эбэ, эһэ оруола сытар итиннэ. Эбэ, эһэ уонна төрөппүт. Биһиги кэм оҕолоро улахан оскуоланы ылбыппыт эбээттэн эһээттэн. Сөп, махтал. Да, махтал буолбатах. Ити Варвараҕа өссө биир проект. Сарыал иһинэн эбээ эһээ оскуолатын тэрийдин баһаалыста. Тэрийиэххэ. Эбээлэр, эһэлэр, холобура ити эмиэ сүбэн маннык били туох этэй куһаҕантан олох бырайыак төрөтүөххүн наада. Эбээ эһээ оскуолата диэҥҥин сөптө. Онно эмиэ маннык наһаа үчүгэйдик эбээлэр мустаммыт хайдах тугу гынарбытын сүбэлэһэр игинниир оскуола буолуон наада. Билигин эбээлэр, эһээлэр бары холото суохтар. Холобура бу билигин манна хас эбээ олоробутуй? Оттон туох олоҕуҥ буола устан иһээхтиир. Ол олох тэтимэ түргээтээтэ. Да, олох просто түргэн этэргэ ыллы бүгүн бэһэ уон аҕыстаатым бүгүн 60 сассын уже туох буолар буолла. Ол иһин хайдах да диэтэххинэ иһин биир бириэмэни биһиги тутустахпытына эрэ кыайар кыахтаахпыт. Барыта именно бэйэбит сүрүн дьарыкпытыттан таххар. Ити сүтү, сүтү, сүт, сүрүн дьарык сүрдээҕин күн аайы, сыл аайы аччаан иһэр батта. Сүөһү иитээһинэ, ыал хотонун барытын эһэн эһээһинэ элбэх дии. Итиннэ наһаа сытар күүскэ диэн мин хайыбын. Биир бэйэ. Саамай сөпкө этэҕин. Дьарык суох буоллаҕына, тыл суох буолар. Тылы дьарыга уһуктан хаалбаккын. Саха сүрүн именно Холобура ол торбос, сүөһү саастарынан ааттарын эн сүөһүҥ суох буола хантан билиэххиний? Кыбыы, дал, долборук, томторук индияны хантан билиэххиний? Билбэт буоллаан дии. Тылыҥ оннук сыыйастан хаалар. Идэһэ диэни холобура билбэттэр оҕолор билигин. Туох буолла? Идэһэ бырааһынньыга диэн тэрийэбит гынан баран, ону бэйэбит эрэ билээхтиибит. Ону хайдах гынабытый дьэ бу дьарыгы? Варвара, сарыалга дьарыкта тэрийиэххэ. Саха сүрүн саха омук сүрүн дьарыга сүөһү иитиитэ. Өйдөөтүбүт. Аха, Варвара Егоровна. Уопсайынан бу кэпсэтиибит сүрдээх кылгас түмүккэ кэлэбит. Түмүк тылы этэригэр Изабелла Александровнаттан көрдөһөбүт. Онон баһаалыста. Тоҕо мин түмүктэ модератор түмүктүөхтээх буолла дии. Мин эбээ быһыытынан киирэн кыттан олоробун. Уонна кыһалҕам наһаа элбэх. Билиҥҥи оҕо кыһалҕата олох наһаа элбээтэ диэн көрөбүн. Во-первых, ол гаджетынан сибээстээн оҕолорбут түҥ-таҥ тыллаахтар, аны сүгүн саҥарбаттар, аны кэлэҕэйдииллэр. Ити барыта мин дьиэм, дьиэм иһигэр барыта баар проблемалар. Ол иһин буоллаҕына мин билигин ити логопедтар, психологтар наһаа үчүгэйдик ити ылсаннар ити проблемаҕа күүскэ үлэлиэхтэрин баҕарабын. Ону бу төрөппүттэр эһиги билигин кыһалҕатын онон Эппэккит дии, дьиэҕит иһигэр туох кыһалҕа баарын. Ону буолла кинилэр истибэттэр, инньэ гынан билбэттэр, тугуохха проект оҥороллорун билигин дьэ төбөлөрүн сынньаллар. Оттон дьигинэ буоллаҕына кыһалҕа бу хас биирдии дьиэ кэргэн иһигэр баар. Мин ыксааммын чабырҕаҕынан холбура дьарыктаан дьарыктанан эрэбин. Онно биир ол кэлэҕэйдиир оҕолоохпун, биир хатаан аҥарбат оҕолоохпун, биир кыбыстар оҕолоохпун, дьэ олорбун ол чабырҕаҕынан буолабын, онтойбун буолан эмиэ дьарыкка наадыйабын. Ким чабырҕахха дьарыктыыр баарый? Онон холобура бүгүн маннык онно да чабырҕахтыан баҕалаахтар эбэтэр мустуоххайын холобура мин биир проект толкуйдуум. Чабырҕах тылга дьарыктаныан баҕалаахтары. Төрөппүттэр кимнээх баҕаларый? Сулусчаан детсадтар наһаа үчүгдүк дьарыктыыллар дьарыктыыллар дии. Холобура, кыра эрдэхтэриттэн олоҥхоҕо уһуйаллар, ол олоҥхолорго били омуктуу, нууччалыы, сахалыы хаҥардаллар дии. Итинник итинник курдук кыра эрдэхтэриттэн омуктуу, сахалыы, нууччалыы хаҥардаллара быдан үчүгэй эбит диэн этэбин. Аһаа, ол наһаа үчүгэй. Току доҕоттор, биир дьыссаат дьарыктыыра кыра. Ол иһин дьэ биһиги бу дьиэ кэргэн иһигэр барыта ол дьарыгы сатыыр төрөппүттэр баар буолуохтаахпыт. Саатар оҕобут ону гыннаҕына сэргээммит кинилэри этэргэ дылы маннык көтөҕөн санааларын көтөҕөр иһиттиир буолуохпутун наада. Ону салгыы оскуола хаба тардан ылан оскуола эмиэ дьарыктыахтаах. Оччоҕуна биир ситим эйгэ үһүс. Биир Оскуолаҕа дьарыктыыр кыайбат. Туох диигин, Наталья? Детсад кэнниттэн бүтэн хаалаллар эбит, ону детсад кэнниттэн дьарыктыыр дьоннор наадалар эбит диэн этиэхпин баҕарабын. Онуоха, Наталья, биһиги төрөппүттэр бу курдук мустуохтаахпыт, бары бэйэбит. Уонна бэйэбит бөлөх буолуохтаахпыт. Оччоҕуна биһиги куоласпытын истэллэр. Биир-биир сатаан маннык тиийбэппит биһиги. Инне биире этэбин. Ол иһин бу бүгүн мустан олоробут бу. Инне булан преемственностька үлэ барыан наада детсад кэнниттэн оскуолаҕа. Ону ити үчүгэй баҕайы биир опыттаах инникке туга техножальнай кылааска Валерия Георгиевна Винокурова баар. Били сценканан оҕолору хайыр дити хахалыы тылынан сорунамалаан сценкаларын эмиэ туруорар уонна ити английскай тылынан эмиэ былырыын туруоран көрбүт опыттаахтар. Ону эмиэ били атын усталарга опыт тарҕатыытын курдук хайыахха сөп. Аны былаана төрөппүттэргэ наһаа элбэх проектаахтар. Библиотеканы кытта бииргэ ааҕабыт эмиэ проектаахтар. Тоҕус төгүл тоҕо кэпсээни барытын оҕолор дистанционнай үөрэх кэмигэр олорон эрэннэр, дьиэттэн видео оҥорон ыыппыт кинилэр барыта инстаграмҥа баар ини. Итини эмиэ шөбаатык туһаныахха сөп дии саныыбын. Оннук. Ити төрүт тылы үйэтитигэр мин төрөппүт курдук Аха, кими? этэбин да. Аха. Холор мин иккис оҕом кыра уолум Сулустаан десакка сылдьыбыта эһэ. Ону улаҕана бу кэлин дьэ маннык анализтаан көрбүтүм, оказывается, оҕом ити Сулусчааҥҥа сылдьар эрдэҕинэ олох сахалыы ныргы сүрдээх аҥарар этэ эһэ. Онно өйө маннык барыта олох төрүт сахалыы этэ. Оннук оҕо тахыбыта, онтон оскуолаттан бараммыт, онтукпутун барытын сүтэрэ билигин бэйэбинээҕэр үчүгэйдик нууччалыы саҥарар оҕо буолла. Ону бу кэлин биирдэ өйдөөн көрбүтүм, оказывается, Сулусчааҥҥа итинник оҕону үчүгэй баайдык били төрүт тылыгар били сыһыаран таһаараллар эбит. Олох сап саха этэ, олох ынырык үчүгэйдик саҥарар этэ сахалыы. Ону биһиэхэ ити баар, холобур, уже ол да методиката баар буоллаҕа оҕо төрүт тылын билэригэр. Ону ити Сулусчаантан, детсадтан таххан баран, оскуолаҕа ити ситими сүтэрбэккэ эрэ маннык хайыахха наада эбит дии санаабытым бу кэлин. Вот он Ити именно тиһиги быспакка эрэ. Биһиэхэ методика баар. Ону этэргэ дылы били велосипед айар наадата суох. Ити Сулусчаан үчүгэй баатык ити олоҥхото айын барыта үчүгэй баатык дьайар эбит үчүгэй баатык оҕоҕо иҥэр эбит. Ону була биһиги ити оскуолаҕа баран бараммыт үһүтэрээбистибит. Наһаа үчүгэй, оннук үчүгэйдик хаҥарар этэ. Онно бэйэтин өйүн олоруута барыта Оскуолаҕа баран баран сүппэт дии саныыбын. Араас предметтэр киирэллэр, билиитэ-көрүүтэ кэҥиир. Интикэтэ иһин биир кэнники олоҕор туһалыыр буолар. Ити кини пока туох буллаҕа дии, киһи төбөтө көмпүүтэр буллаҕа дии. Онуттан иһин биир ханнык эрэ кэмҥэ уһуктар, онон сахата иһин биир өтөн тахсар. Дьэ эрэ түмүктээн эттэххэ биһиги бөлөхпүт, Кэскилгин тэрин диэн бөлөхпүт. Төрөппүттэртэн хас даҕаны бырайыак тахсар чинчилээҕин биллибит. Бастакытынан биһи биллибит. Чабырҕаҕы туһунан үөрэтиэххэ диэн Изабелла Александровна бэйэн туспа эппиэтинэстээх буолаҕын. Кэскил хаһыакка Вера Петровна Огонерова бэйэн эппиэтинэстээххин, ону кэпсииргэ бэлэмнэнэҕин. Татьяна Спартаковна дьиэ кэргэн иитиитигэр проекка сахалыы саҥаны сайыннарыахха диэҥҥэ Оксана Андросова эппиэтинэстээх диэн буолла. Ити курдук уонна Варвара Егоровна Варвара Егоровна саха төрүт үгэһэ сүөһү иитиитэ дьарык диэн эмиэ туспа бырайыак төрөөн таҕыста. Онон кыттааччыларга махтал. Бу кэлэр тэрээһиҥҥэ биһиги бэлэмнэнэн бу бөлөхпүт туһунан иһитиннэриини бэлэмниэхпит. Блин, баһаалыста арахсыбакка эрэ бары экраҥҥытын холбуургутугар билигин маннык уопсай бу биһиги бөлөхпүт уопсай бу бүгүҥҥү мунньах кыттыылаахтарын хаартыскаҕа түһүү буолуо этэ. Бары баһаалыста холбоон эрэ бары хаартыскаҕа түһүөхайын эйэ дэмнээхтик сахаларбыт диэ. Бары холбонобут Саргылана Ефремова, Людмила Людмила Бестинова, Нюргуяна, Антоева Лариса. Мгм. Мгм. Сөп, аха. Чэ, бары кыттыбыттарга махтал. Аха, манан Уонна оттон эйиэхэ биһиги махтал. үлэбит түмүктэнэр. Ытыс Үлэбит көрсүөххэ диэри. үлэбит өссө элбэх көрсүөххэ диэри. Күндү төрөппүттэр. Мин хасын да бэппин.